Hai boh, nyan na beukah nyang ba. Sampôi poh? Na ureueng Menteri Bulat, nyan na beukah nyang pam deungoe. Ha, na cit mo. Nyang poh soe, ureueng tanyoe peue ureueng gob? Ah, bansa Aceh. Bansa Aceh poh ureueng Aceh. Gara-gara droeneuh teulibat dalam AM. Man hana lakée daluk? Hana, hana. Na lakée deh poh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jumpa lagi dengan saya, Teungku Muhammad Nur SHI, di channel Ureueng Tuha 76. Kali ini kita akan berbincang-bincang dengan sosok orang yang terlibat dalam perjuangan, nama beliau yaitu Muhammad Rasyid, atau yang lebih sering dikenal dengan Komandan Rasyid di Krueng Seumideun. Beliau orang yang terlibat langsung semenjak lahirnya perjuangan, yaitu tahun 1976. Langsung saja kita akan berbincang-bincang dengan beliau, Teungku Muhammad Rasyid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban, Teungku, sehat? Ya. Sehat, alhamdulillah. Yang penting sehat. Asai sehat, ka jeuet dah ibadat. Ka meunan lé. Péng hana masalah, hana péng. Penting ibadat. Ya. Kemudian, lôn keuneuk berbincang-bincang ataupun keuneuk teumanyong bacut bak droeneuh tentang droeneuh terlibat dalam perjuangan, kira-kira pajan phon? Lôn tamong keunan phon 76. 76 phon kan tamong dalam watée nyan gerakan, kan Aceh. Lom na gerakan, baru AM. AM. Aceh Merdeka. Meujih lôn lupa kira bergabung droeneuh dalam gerakan ataupun dalam Aceh Merdeka nyan kira-kira peue seubab, pakon sehingga tertarik neugabong keunan? Nanggroe hana paih. Nanggroe hana paih. Di segi peue hana paih? Segi keu rakyat hana paih, hana dibri sapeue. Keu rakyat Aceh hana dibri sapeue lé? Lé pemerintah. Lé pemerintah. Man watée nyan nanggroe Aceh kan nanggroe kaya, artinya hasil dalam nanggroe Aceh dicok lé pemerintah. Man mungkin hana ibi sapeue keu ureueng Aceh? Hana ibi. Hana ibi sapeue. Hana. Berarti droeneuh bergabung keunan gara-gara hana ibi sapeue lé pemerintah keu ureueng Aceh, maka droeneuh Lôn tamong keunan. Tamong dalam Aceh Merdeka. Ha. Di semenjak neutamong keunan, peue-peue nyang pernah neualami, peue keuh na didrop ataupun kiban? Peue na didrop droeneuh? Didrop pun sigoe. Lé sibuleuen lhèe uroe nan iboh, ka iboh. Peuet uroe lôn trok gampông jak drop, jak cok lom. Lhèe peuet goe ka iboh lom. Lhèe nyan didrop sigoe treuk, jak cok sigoe treuk, lhèe goe jak cok. Iba lom lôn ipeuriksa di poh jih lom. Brat ipoh ni? Brat that ipoh. Nyan na beukah nyang ba. Sampôi ipoh? Na ureueng Menteri Bulat, nyan na beukah nyang pam deungoe. Ha, na cit mo. Nyang poh soe, ureueng tanyoe peue ureueng gob? Ah, bansa Aceh. Bansa Aceh poh ureueng Aceh. Gara-gara droeneuh teulibat dalam AM. Man hana lakée daluk? Hana, hana. Na lakée deh poh? Iba hana lakée, ka pantan deh, hana daripada droe deh. Oh, ka pantan hana lakée lé. Ka pantan deh hana lakée lé nyan kah? Lom nyang maté hana lakée lé. Jadi watée ipoh nyan peue itanyong sehingga ipoh, hana itanyong sapeue, peue ipoh ju? Dipoh ju. Hana itanyong sapeue? Hana. Kalau lôn meunoe kadang-kadang gara-gara na itanyong pertanyaan hana neujaweueb. Ataupun hana, hana itanyong, dipoh ju. Tapi meugah bunoe na, Tele nyan ditanyong. Tele nyan ada kau ka puléh sapai-sapai lôn. Hana itanyong. Ditanyong nyan peue na ka bantu ka bu lhèe boh bungkôh. Angkeu na, mungkeu droe na lakée mubi jih. Baik dah keu bansa droe kamoe. Na itanyong na ureueng tu, Abu, na itanyong Abu Wahab Krueng Seumideun, na itanyong? Hana itanyong. Abu Leman? Hana itanyong jih. Pane itanyong, pane bak kunci, bak balong. Kan hana itanyong kiban peugah mah, kiban kunci. Kecuali ka itanyong. Hana itanyong nyan, nyan baru kunci, maka ipoh. Itanyong, itanyong meunoe. Ngon na, hana lôn sidroe bah. Ti berjuang sidroe. Ah, sidroe lôn berjuang, hana ngon-ngon. Mang ka meunyoe kan peugah nyoe peue ipoh lom, ah? Dipoh jih. Galak mah ipoh. Ada ipatu na, ada rung, na ipatu. Mesti nyoe kurasa di kamoe, sang baik lé rasa lé awak droe nyan dum. Jadi klik kamoe jeuet wah nyan. Beutôi nyoe Haji Husin. Husen dah? Haji Husen nyang Leubeuet. Soe lom nyang Haji Husen nyang soe? Ya, yang ku. Hangguan. Oh, yang Hangguan. Yang brat sisa je. Brat that. Nyoe lom na muka kaya. Ya, Hangguan anggota DPR awai nyoe. Ya. Ha. Soe na muka kaya? Bang Lah. Na muka kaya Leubeuet na, oh, soe na. Ah, muka kaya, Atuk, Atuk. Sigoe na. Almarhum, almarhum Atuk. Tiga ngai drop. Tiga. Tiga nyan na ipoh cit. Ipoh cit. Ipoh gara-gara hana tem jaweueb, nyang tanyong. Meunan di ipoh nyan, padub goe na ipoh seulama itu? 35 uroe nyan, 33 uroe. Uroe phon ipoh brat that. Nah, na ipoh lé. Ha, nah. Sigoe ka ipoh. Anda lok kabel, kabel tetai dengan Honda. Kalau kabel sigoe ngon ram train sigoe. Ha. Na kontak listrik. Ha, nah. Berarti watèe nyan lagèe gara-gara han tem mengaku. Tapi bunoe peugah hana itanyong teupeu peue pasai ipoh. Iyo, oh, hana itanyong. Teuka ipoh. Ban trok ipoh ju deh. Ha, iya, hana itanyong. Dudoe di tengah di ipoh. Meuntri nyang hana itanyong, gimana peugah? Tuka. Nyan hasil raneuk uroe nyoe ka lheueh perjanjian perdamaian antara GAM ngon RI ka 17 thon. Dan termasuk droeneuh ureueng nyang terlibat dalam perjuangan. Lheueh penandatanganan MoU nyan uroe nyoe, peue nyang ka neurasa, peue keuh mangat ataupun susah ataupun sama lagèe baroekon? Wah, na taban. Na taban. Kiban? Jiôh na, awai, awai. Jiôh na ureueng awai dalam. Kan droeneuh uroe nyoe, droeneuh. Dan rasa lé droeneuh uroe nyoe, sigohlom teken ngon óh lheueh teken peue saban ataupun susah nyoe ataupun seunang nyoe? Pane susah that inoe lom. Berarti meunyoe lam gohlom teken hana susah lagèe nyoe? Hana lagèe nyoe. Lheueh teken MoU baru susah? Peue-peue ma nyang ka lheueh na bantuan seulama droeneuh, peue-peue nyang ka lheueh bri bantuan? Nyan na bri, anu, Teungku Sabang duek DPR di Banda Aceh. Rumoh kan? Teungku Zainuddin. Teungku Zainuddin nyan geubri rumoh keu droeneuh, aspirasi nyan. Nyan nyang geubri ateueh nan pokir ataupun aspirasi dewan keu droeneuh. Nyang geubri lé ureueng peujuangan keu droeneuh hana uroe nyoe? Hana. Man peue harapan droeneuh keu ureueng nyoe, keu ureueng peujuangan nyang sama-sama berjuang watèe jameun? Pajoh peue-peue na alat rau ayu. Kan nyan, harapan droeneuh, ataupun nyang maksud droe, meuheuet droeneuh keu ureueng nyan, peue beugeubri droeneuh, peue beupeubuet? Ilong, aneuk ilong beupeutamong saboh. Tamong ho? Bak guru. Oh, meunan. Berarti aneuk droeneuh mantong saboh beupeutamong bak guru, berarti peugawée. Meunan. Laén hana? Laén beupeugah hama, mudé troh balong tu. Harapan keu ureueng, keu umum tu, nyan keu pribadi nyoe. Harapan droeneuh bak pemerintah, keu pribadi ni, beulewat aneuk saboh bak guru. Harapan droeneuh uroe nyoe keu umum, keu masyarakat Aceh peue? Bak pemerintah. Beuseunang ureueng Aceh nyoe. Beuseunang. Bèk susah leubeh. Beuseunang, beumakmu cara mita, bèk pike cara bak nyoe. Meunan, eh? Berarti beuna beda sigohlom damé ngon óh lheueh damé. Bèk óh lheueh damé meutamah susah ureueng Aceh. Jadinya kan. Berarti harapan droeneuh keu pemerintah Aceh dan keu ureueng tanyoe nyang na rôh dalam pemerintah, ureueng nyoe beupike keu rakyat. Keu rakyat, keu rakyat beupike. Aceh, ka jameun watèe konflik susah, adak jeuet, óh lheueh damé nyoe bèk lé. Bèk lé susah. Bèk lé susah, beuseunang, beubahagia, beumakmu. Ha, meunan. Ha. Laén peulom peugah. Peue tapeugah aman, aman. Laén. Ha. Teman-teman, mungkin ini saja yang dapat kami bincang-bincangkan. Berhubung beliau pun sudah tidak tahu lagi apa yang harus diomongin, maka kita padahi di sini. Lebih kurang kami mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.